Nous avons ici f de x est égal à 2x carré plus x moins racine x divisé par 1 plus x. On travaille ici avec les valeurs de x positives. Et une droite delta, telle que delta de x est égal à 2x moins 1. Et il faut montrer que delta est asymptote oblique à CF au voisinage de plus l'infini, c'est-à-dire lorsque x tend vers plus l'infini. Eh bien, on va donc, dans un premier temps, calculer f de x moins delta de x, c'est-à-dire l'écart pour un x donné entre la fonction f et la fonction delta. Donc, f de x moins delta de x est égal à 2x carré plus x moins racine x sur 1 plus x, donc moins, entre parenthèses, 2x moins 1. Je vais mettre au même dénominateur, donc je multiplie par 1 plus x au numérateur et au dénominateur, de sorte que le dénominateur commun sera 1 plus x. Donc ici, ça ne change pas. 2x carré plus x moins racine x, moins, je laisse ici les grandes parenthèses et je développe 2x fois x plus 2x carré, moins 1 fois 1, moins 1 fois x, moins x. Donc, j'obtiens, pour f de x moins delta de x, 2x carré plus x, moins racine x, ensuite ici, moins 2x, moins 2x carré, ici, plus 1, et moins 1 fois moins x me donne plus x. Le tout sur plus x. Je simplifie, 2x carré s'élimine. Ici, x plus x, 2x, 2x moins 2x, 0. Donc, on va pouvoir encadrer l'écart entre les deux fonctions. F de x moins delta de x sera égal à 1 moins racine x, le tout sur 1 plus x. On peut entourer ce résultat provisoire. Alors, afin que delta soit asymptote oblique à CF en plus l'infini, il faut que la limite de cet écart, lorsque x tend vers plus l'infini, soit égale à 0. Donc on va essayer de trouver, on va calculer cette limite. Alors, ici au numérateur, lorsque x tend vers moins l'infini, moins racine x tend vers moins l'infini. Au dénominateur, 1 plus x en plus l'infini tend vers plus l'infini. On se retrouve avec une forme indéterminée du style infini sur l'infini. Il faut donc ici transformer l'écriture de ce rapport pour calculer la limite. Alors, nous allons ici écrire que la limite de cette fonction est égale à la limite lorsque x tend vers plus l'infini. Je vais ici factoriser par racine x facteur de 1 sur racine x moins 1. Et au dénominateur, je factorise par x. X, facteur de quoi pour retrouver 1? Forcément, 1 sur x. Et facteur de quoi pour retrouver x? Plus 1. Alors, je peux ici simplifier racine x sur x. Racine x sur x, il me restera racine x au dénominateur. Parce que, je vais l'expliquer, limite quand x tend vers plus l'infini, de racine x, 1 sur racine x moins 1, et je sais que x, c'est racine x multiplié par racine x, avec x strictement positif, donc multiplié par 1 sur x plus 1. Je peux ici simplifier. Alors je sais que la limite de 1 sur racine x lorsque x tend vers plus l'infini est égale à 0. De plus, je sais que la limite de 1 sur x lorsque x tend vers plus l'infini tend vers 0. Donc ce terme-ci tend vers 0, ce terme-ci tend vers 0. Donc la limite de cette fonction est équivalente à la limite lorsque x tend vers plus l'infini. Il me reste ici 1 fois moins 1, ça fait moins 1, sur racine x fois 1, ça fait racine x. Donc, limite de moins 1 sur racine x, pas de problème, c'est égal à 0 lorsque x tend vers plus l'infini, car limite de racine x tend vers plus l'infini lorsque x tend vers plus l'infini.